Hais nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab cov saib txhua leej txhua tus, ntawm no ces kuv yuav thaij me ntsis koob sub rau nej sawv daws saib na. Ntawm no ces nws yog ntawm Zab Laib os, ho zam txim pub rau kuv thiab os. Ib co nyob peb nyob Nyab Laj teb ces leej twg los yeej tuaj ua dag ua zog ces niaj hnub saib niaj hnub thaij lawm ces zoo li twb tsis xav pom lawm thiab os. Tab sis mas muaj ib co kuj sib tau pom thiab muaj ib co laus cov hluas lawv kuj nyob pem tsev ces lawv kuj tsis nrog peb tuaj ces lawv ho tsis pom thiab ces kuv lam thaij me ntsis rau hauv no es sawv daws thiaj tau saib tau pom thiab no. Ntawm no ces nws twb yog lub 1 hlis xiab es nplooj nroos tuaj pib zeeg li no, hauv av ces twb daj rhuv os. Saum ntoo ces twb pib daj zom zaws li nej pom ntawm no lawm. Ntawm peb nyob ntawm no ces nws kuj tiaj tus kawg thiab lawv kuj tu ntoo zoo thiab os es thiaj li tsis tshua fab. Yog tias nej mus nyob rau ces nram peg fawm nrad ces lawv muaj tsawg tsawg lub lawv thiaj tu na ces ntoo kuj tsis pom do li no thiab os. Tab sis ntawm peb nyob ntawm Zab Laib no ces lawv kuj tu ntoo zoo thiab os. Nyob rau teb chaws es lawv tu ntoo zoo li no ces lawv kuj coj kuj kub kawg li os sawv daws. Ntawm no ces yog kuv tus thawj ub thaj na, wb ob thaj ces nyob ntawm qaum kev no, ntawm no yog ob saum kuj ab na. Wb ces tsis muaj hmoo thiab ces kuj ntes tau cov niag ntoo phem phem thiab kub niam li nej pom ntawm no los rau puag tod lawm na. Txij kiag li ntawm es tom ntej me me li no rau tod yog ces yog wb cov kuj ab os. Ces ntawm no ces sab tom no ces nplooj twb zeeg tag ntau tshaj qhov tag tom kuv thaij ntawm nej saib ntawd na, rau qhov tias ntawm no ces ntoo kuj laus tshaj thiab ntoo loj tshaj thiab ces nws kuj zeeg tag li no lawm. Ua cas muab xav los ib xyoos es thaum tuaj ua dag ua zog thaum peb nyuam qhuav tuaj mas zoo ntev ntev tab sis mas nplooj zeeg tag li no mas ntuj zoo li sai sai ib pliag ntshis xwb twb tsis siv tag ib xyoos twb yuav rov qab tuaj ua dag ua zog dua lawm. Nej paub tias peb tuaj koom ntoo no mas hais tias yooj yooj yim los kuj tsis yooj yim, hais tias nyuaj nyuaj los kuj tsis nyuaj, tab sis yus muaj qee zaum mas yus tau quaj lub kua muag si lawm xwb thiab lawm. Yeej tsis yooj yim kiag thiab, tej thaum ntuj los nag ces tiv nag thiab lawv kuj tsis pub yus so ces kuj tiv nag xwb, mus tiv nag kaus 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 ntuj ho los nag ces mam rov qab los nkaum ib pliag tu nag rov qab mus ua li ntawd tsheej hmo xwb mas yus tsis tau pw kiag mas sib sab kawg li thiab os. Lub neej no ces yuav noj yuav haus ces yeej tsis yooj yim kiag na, txoj kev ua khwv nyiaj os. Yog tias yus tuaj ua ua si ces nws kuj ib nyuag kheev zog ua teb thiab os, ua teb ces tau twm tshav tas li os. Ua li no ces nyob hauv hav ntoo xwb ces kuj tsis sab npaum cas thiab nawb, rau qhov tias ntoo twb ntim tas ces ua hauv ces kuj tsis tshua sab thiab os. Yuav ntxoov ntxoo rau yus xwb nawb yom, tab sis mas thaum ntuj los nag mas nyuaj siab kawg li os lawm. Ces ib sij tag ib xyoos xwb es nplooj tseem sim zeeg tag es mus noj peb caug sim ntev tseem sim rov qab tuaj pib dua mas. Nej puas zoo li kuv xwb os, kuv mas xav mas kuv kho siab heev li os. Ntawm no ces kuv thaij mus thaij los na, thiab kuv tsis khoom no yom, ces kuv thaij ib zaug thaum nplooj tsis tau zeeg ces kuv thaij ib zaug thaum nplooj zeeg tag na. Thaum no ces yog thaum nplooj zeeg tag twb pib rov qab hlav lawm os lawm. Ntawm no ces yog cov nyob rau sab tim taum ib na, peb ces ho tsis yog nyob qhov no thiab. Peb yog nyob tim hauv txoj kev peb tuaj no no ces yog ntawm Noob Reej ib na, peb nyob Noob Reej rau tab sis mas peb kuj tsis muaj tsev nyob na yom, ib yam hais ntawd lawv kuj tsis puab tsev ces peb kuj tsis muaj tsev nyob rau ntawm Noob Reej rau ces no yog ntawm Noob Reej ib na, Noob Reej ib tas tawm plaws txoj kev loj lawm. No ces nws yog txoj kev loj na. Nej xav li cas xwb os, kuv ces thawj thawj zaug kuv tuaj txog thaj chaw no kho siab tiag li os lawm. No ces av liab liab li nej pom ntawm no thiab lawv kuj xaiv cov tsev li no rau peb sawv daws nyob. Cov tsev nyob li no ces nws kuj zoo xis nyob kawg thiab kuj tsis nco qab ntshav tsi thiab yom, rau qhov tias sawv daws nyob coob coob thiab kuj lom zem thiab os. Thiab lawv kuj puab tsev zoo nyob li no thiab yom, tsev xaiv li no ces kuj xis nyob kawg tab sis mas tu siab qhov tias cov tsev zoo nyob no thiab chaw ib nyuag xis nyob no ces lawv kuj coj kuj kub kawg tsis yooj yim li xav. Ces hnub no ces kuv niag ntxhais tsis xav nyob ces wb mus saib tus niam laus thiab tus txiv laus nkawd na, ces wb los txog tsev ces yuav npaj mus koom ntoo los lawm. Nej paub tias lub sij hawm no mas yuav txog peb caug cov neeg mus tsev tas mas nkees koom ntoo kawg li os. Tsis tau tsaus ntuj ces twb mus na, no ces tsaus ntuj zog. Tam sim no ces hnub tuaj poob los tab sis mas tsis tau tsaus ntuj heev xwb os, twb tsaus ntuj zog li nej pom ntawm no thiab ces maj maj tuaj mus ces tsis nco qab nqa teeb ces thiaj rov qab lem mus nqa teeb tag ces mam rov qab tuaj na. Yog tias kuv hais lus lub sij hawm uas thaum kuv thaij no ces cua loj loj kawg li ces yuav tsis hnov na, ces kuv los txog tsev ces kuv mam li los kaw lus rau nej tau mloog xwb os. Tam sim no ces sawv daws twb pib tuaj kaus ntoo li os. Lub sij hawm 30 no ces ze 30 no ces peb kuj tsis tos txog 10 moos 11 moos rau ib tag hmo 9 moos 8 moos ntawd na yom, ces peb kuj mus ntxov ntxov xwb na. Ces mus txog ib tag kis ces twb tsaus ntuj ces tsis thaij mas zoo li tseem pom kev tab sis mas ntsia saud ces pom kev tab sis hauv no kuj tsaus tsaus ntuj. Tam sim no ces nyuam qhuav mus txog nram hav ntoo xwb. Tam sim no ces sawv daws tseem kaus ntoo lom zem teeb liab vog li no nawb. Cov niag ntoo no ces lawv kaus ob peb xyoos ces lawv qis kawg li os, ces sawv daws tseem kaus lom zem ces wb los txog pem no na has ntuj ces kuv pom tus me nyuam neeg no pw tau txaus hlub tas zog li os. Thaum ub kuv pom muaj ntshe rau tus pw ib kab li mas kuv cav tau ib caw thiab os, cuag pab niag kab ncauj dev. Ces ntawm no ces nws twb kaj ntug los kuv niag tub ces mus vaj li ces tau tsis tau kaj ntug ces nws los pom kev zuag ces yog lub tsa kom wb rov qab mus sau mus thiab ces lub hnub nyuam qhuav pib tawm li no tab sis tseem tsaus tsaus ntuj kawg li ces twb kom wb mus ces lub sij hawm no ces no no kawg li thiab ces ntuj puv ces tshee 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 xwb os. Nej hnub mus mus los txoj kev qub thiab nej hnub thaij txoj kev qub. Lub me caij no ces nplooj zeeg tag li ces hauv av no ces nplooj li nplooj li nej pom ntawm no xwb ces lam nqa tsib lub nyuag keeb xwb os, tab sis mas sab sab txog kawg li twb tsis puv tsib lub nyuag keeb thiab. Ces muab cov niag khaub hlab ntxuav teeb thiab cov niag hauv keeb no tshem kom tas ces mam li nqa niag pem no ces mam pais sau na. Muaj lub niag no li tso li no ces mam li mus sau los. Ntawm no ces ntxhab ntxhab kawg li os, sau nce toj puag pem no ces me pliag mam rov qab thauj keeb mus tso nram ib nta no ces mam li mus sau nram los. Tam sim no ces qab ntuj nyuam qhuav pib ntsa ntsa xwb os. Hauv no ces tseem tsaus ntuj zuj zus xwb os. No ces kuj tseem muaj muaj mus thiab os, nplooj zeeg tsis tau tag nrho ces kuj tseem tshuav kaus tau ib nyuag tais ib nyuag tais li no thiab. Ces qab ntuj ntsa iab li no na, ces ti nkaus puag tom ib nrab kwj ha tom los. Lawv kuv thaij li no rau nej saib thiab ces zoo nkaus thiab ces ceev thiab ces kuv cia li hais lus ceev ceev thiab ces los xyov kuv maj mam li lus ces kuv cia li hais tsis laib lus li thiab. Tej zaum kuv los ua li no thaij li no xwb ces zoo nkaus kuv ces zoo nkaus yeej tsis muaj lo lus twg thiab tsis paub hais lo lus twg li os. Txawm tias thaij tsis tau qhov zoo thiab qhov tsim nyog rau nej sawv daws tau saib los lam thaij li no cia lwm hnub yus thiaj tau saib xwb os. Rau qhov tias peb tuaj no ces ib xyoos peb mus ib qho tshiab ces peb kuj nco peb tej chaw qub thiab os. Tam sim no ces sau zoj xwb ces twb kaj ntug twb pom kev na. No ces nqis hav rau puag nram ces kuv thaij li no mas kuj pom zoo nkaus tiaj tiaj tab sis mas tiag tiag mas nws ntxhab ntxhab tsawv thiab na, nqis hav rau puag nrad os. Yog nyuam qhuav sawv tsees xwb kuv ces, cas kuv tej niag no zoo no tas. Kuv ces nyuam qhuav sawv tsees xwb ces taub hau twb tsis tau ntsis ho twb tsis tau ntxuav muag li na. Sawv tsees saum txaj xwb ces twb npaj los hnav ris tsho rau khau ces tuaj xwb na. Khwv kawg li os. Ntawm no ces thauj keeb tuaj tso nram ib nta nram no na, rau qhov tias deb deb thiab nce toj ces thauj los tso ntawm ib nta li no ces ib pliag mam li thauj ntawm no pais os. Thaum sau tag muab cov tais ntxeev li no mas kuj zoo saib kawg thiab os, pom dawb paug dawb paug rau tom tej mas cuag cov paj tawg xwb thiab os. Sau tau ib kab rau pem ces tshuav peb kab nyob plaub kab ces thauj tuaj nram no tab sis mas tsis hnub no tsis muaj mus ces puag tau plaub kab xwb na, lub niag kab nram daim tod ces twb tsis muaj mus los puv li lawm os. Ces tau li no xwb na. Tshuav me me ces twb tag li no lawm lawm, tam sim no ces sau puv ob kab no, ces tshuav lub no ces twb tag li no ces los ntim ces yuav npaj mus sau pem wb ob saum pem thiab nawb, ob saum uas kuv thaij tas rau nej saib ntawd ces hmo no ces wb kuj kaus ib qho no thiab ib qho pem thiab os. Peb nyob ntawm no ces peb kuj caij cov tsheb phem phem li no thiab muaj ob lub hlau lawv has li no tso tom ntawd thiaj thauj tau na. Cov tsheb zoo ces yog caij ces nws kuj xiab xiab ces kuj tsis zoo thauj thiab ces kuj muab hle tas li thiab ces tsheb niaj khauj khaum tsheb li no xwb lawm. Vaj rau teb nej lub sij hawm no ces nplooj zeeg tag li thiab ces tsam tshav ntuj ces thiaj tau ntxuav na, rau qhov tias cov niag no ces nws kub kub tas zog ces tsis npaj ntxuav ces ib ntsis ces nws kub kub ces ntxuav kab nem. Sab rau tim no ces nws yog wb tus niam tij thiab tij laug cov na, ces thiaj nyob sab tim no. Ho cov wb puv ces txij lub kwj ha txij ha no rau tom no xwb os ces tam sim no ces hnub twb tawm sib sab li no ces sau tag nrho rau hav no, sau rau hav no tas ces wb yuav npaj mus so pem wb cov thiab os. Nej paub tias peb tuaj nyob nram no ces peb tuaj yug qaib ces qaib tseem hnov tsoj, tshav ntuj nrig qaib tseem hnov tsoj ces kho siab zim xwb lawm. Cov pob tag ntawd yog wb pais kaus lawv li thiab wb mus so nram lawv li xwb na ces wb kuj los txog ntawm wb cov, wb ob saum nyob ntawm no. Wb saum no ces kho kho miam tas zog ces kaus tsawg tsawg ho nrug ntau ntau ces wb thiaj li tsis kaus no ces wb thiaj li pais kaus lawv li xwb os. Lawv li nrad ces kuj muaj mus kawg thiab ho wb cov niag ces kho kho thiab mus tsawg tsawg ces wb thiaj tsis kaus wb cov na. Nim no ces wb thiaj rov qab los kaus wb cov, wb cov ces mus tsawg tsawg no xwb os. Nim no ces wb thiaj rov qab los kaus wb cov niag no. Rov qab los txog yus qhov mas cas kho siab kawg li lawm. Yus kaus kaus yus ho mus kaus qhov tshiab ces rov qab los kaus ces cas kho kho siab thiab ho. Wb cov niag ces ntoo loj loj tab sis mas nws kho kho miam tas zog na. Niag tsis muaj hmoo thiab ces ntes tau cov niag tsis muaj mus ces kho kho miam tas zog ces kaus tsawg tsawg ho ntoo ntau ntau tab sis mas kaus tsawg tsawg ces kuj tsis laib mus. Thaum peb nyob no ces lawv kuj rov qab kho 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 kev ces kev kuj zoo zoo li no thiab. Nplooj zeeg tas ces kuj pom hais tias do do hab, tab sis thaum ntawd nplooj tsis tau zeeg mas tej no mas paj dawb li paj dawb thiab fab kawg li os, tab sis mas nplooj los zeeg tag los npog thiab lawv ho muaj luaj ib lwm lawv tsuag ib lwm ces do do kawg li os. Cov koob tib nyob es kev zoo zoo thiab lawv luaj huv li no ces muaj tsawg tsawg lub xwb thiab. Cov niag lawv ua huv huv li no ces thiab lawv ua zoo zoo li no ces lawv kuj coj kub kub tas zaj tas zog li thiab os. Cov no ces lawv rau chiv tib si na, thaum sij hawm ntuj los nag lawv kuj rau chiv tib si. Ntawm no ces nws kuj tiaj tiaj thiab kuj tsis phem pes tsawg thiab ces no kuj tiaj tiaj xwb os. Cov koob tib kev du du thiab kev zoo zoo thiab, lawv tu du du li no ces lawv kuj ua kub kub tas zog, lawv ua nyuab nyuab tas zog li thiab os. Nyob ib xyoos mas laj nyob kawg thiab nawb. Cov no ces qhov es wb tsis dua cov vais saum no, cov mas saum no ces cov no yog tsaib no lawv yeej tsis dua ces ntev ces dua ces ntuaj ntuaj ces xyoo no wb thiaj tsis dua thiab na. Dua cov yus ua tuaj ua hauv qab no ces kuj dua tas tab sis mas cov saum no ces kuj tsis dua thiab os. Ces pab sau mus ces tsis khoom thaij li os lawm, thaij li no rau nej tau saib xwb os. Tiag tiag hais mas ib yam li cov peb ua li no ces nws lo lo tes na yom, ces mus nplaum xov tooj ces yeej tsis tau zoo tuav thaij li os. Ua li no ces ua rau yus niag xov tooj ces kuj puas tas li thiab os, lo lo tas zog li. Thaum los ces kuj dawj nyuab nyuab thiab na, ces thiaj tsis tau tes thaij rau nej sawv daws tau saib li os, es lam thaij thaij li no rau nej tau saib xwb nawb. Ntawm no ces wb twb los sau tas lawm, wb los sau tas ces kuj ntim ntim thiab tswm tswm ces lo lo kab ces muab cov niag dej no coj los ntxuav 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 cov niag tej qho lo lo ces mam li muab raws rau saum tsheb pais ces thiaj li tsis ntxuav nyuab nyuab, rau qhov tias lo lo ces cov niag no ces nws lo lawm ces nws kub kub kiag kub kiag ces ntxuav nyuab nyuab ces kuj muab nws ua li no es mus txog tod ces yus hliv tas ces yus cia li coj los yaug hauv xwb, tsis ntxuav sab saum no rau qhov tias hauv ces nws tsis tshua kub heev li ces hauv kuj tsis nplaum cuag sab nraum no, sab nraum no ces nws mus nplaum kawg li os. Ntawm no ces nws yog txoj kev pas nram Nyaj Maiv na, Nyaj Maiv ces kuj nyob kiag ntawm no xwb os, kuj nyob ze ze ces lawv thauj los li tag lawv mam rov qab tuaj thauj dua xwb na yom. Ces ntawm no ces yog yuav mus rau nram Nyaj Maiv os, kuv yuav coj nej mus saib Nyaj Maiv tab sis mas kuv caij tsheb thiab kuv nyob nraum zoov no tag xwb ces pheej pom lub niag rooj vag xwb lawv twb lem tsis tau mus pom sab hauv li os. Nyaj Maiv no ces thaum ub kuv kuj tuaj ib zaug thiab na. no ces nyaj mais ces npias mus kaub sub xab laib no na yom. Ces ntawm no ces lawv ib co niag ntoo yam uas lawv nyuam qhuav co na no ces yog cov niag kaub sub lawv nyuam qhuav co mos mos raws kev li no. Lub sij hawm no ces nplooj kuj zeeg tag daj rhuv li no na. Ces ntawm no ces yog cov diag uas diag mas tawg paj ncw tiag tiag li os lawm. Lub sij hawm muab khaws tag ces kuj tsis pom ntsuab thiab tab sis mas lub sij hawm no mas ntsuab xiab thiab tawg paj ncw kawg kiag na. Lawv yuav muab tu dub li no lub sij hawm cov txiv poob lawv thiaj li pom no yom, ces lawv kuj tu tau du lug li no thiab tawg paj ncw kawg li os. Ntawm no ces yog lawv ib thaj dib dej na, lawv nyuam qhuav co tsis ntev no tab sis mas twb laus tas thiab twb txi ntau tas zog li os, lawv co ntau tshaj plaws li os. Ces ntawm no ces yog tus choj uas yuav mus rau tim xaj no ces nws siab siab tas zog ces thiaj li pom cov diag no na. Nyob rau nram no ces lawv kuj yug nyuj coob coob tas zog, ntawm no ces yog cov tsawg xwb na, tsis muaj sij hawm tsis pom cov coob, cov coob mas coob tshaj no na ces ntawm no ces yog tus choj yuav mus lawm tim xaj ces lawv ua siab siab rau qhov tias muaj ib tug dej nyob hauv no ces nws muaj ntsis los nyab na ces lawv ua siab siab os. Ces ntawm no cov maj phaub no es ua tsaug nej lub sij hawm los